Sapaatip akunnerani matumani nutaarsiassaatitta ilai takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Aalisarnermut inatsisissatut siunnersuut ataasinngormalli tusarniutigineqalertoq pillugu aallarniuteqassaagut. Aalisarnermut inatsisissap allannguutissaata pingaarneri ilai takulaariartigit. Pisassiissutinik piginnittuunermut agguariaatimik nutaamik pilersitsisoqassaaq. Agguariaaseq nutaaq taanna malikkaanni suliffeqarfiit pisassamik tuniniartalernissaannut imaluunniit suliffeqarfimmik piginneqataaffigisaminnit tunisisariaqarnerannik kinguneqassaaq. Tamatuma saniatigut kitaani raajarniarnermi nutaamik pisasseeriaasoqartoqarnissaa siunnersuutigineqarpoq. Taamaalilluni raajartassiissutit sinerissap qanittuanoortut 43 procentiujunnaarlutik avataasiortunullu raajartassiissutit 57 procentiujunnaarlutik avinneqartalissallutik. Suliffeqarfiit raajartassiissutinik piffissaligaanngitsumik tunineqarsimasut ukiunik tallimanik sioqqutsilluni kalerrinneqarlutik raajartassaanik arsaarneqarsinnaalissapput. Taakkulu siunnersuutigineqartut kingunerannik ingerlatseqatigiiffiit annaasaqartut Namminersorlutik Oqartussanik Eqqartuussivikkut suliassanngortitsisinnaasasut siunnersuutip nassuiaataani allaqqavoq. Nunattalu karsia 130 million koruuninik ukiumut annaasaqartalersinnaasaaq. Inuussutissarsiortullu isertittakkaminni 180 million koruuninik ukiumut annaasaqarsinnaalissallutik. Sulisitsisut pisortaata Brian Buus Pedersenip Naalakkersuisut aalisarnermut inatsisissaq suliarilluagaannginnerarpaa. Der er aldrig kommet flere arbejdspladser ud. Nunarsuarmi aalisarnermi iluatsitsinerliortoqartillugu suliffinnik pilersitsisoqanngisaannarpoq. Naalakkersuisut suliffeqarfinnik qulakkeerinninniarnerat aalisartullu amerlanerusut iluanaarutinik annertunerusunik pisalernissaanik anguniagaqarnerat siunnersuut malissagaanni killormoortumik sunniuteqarnissaa sulisitsisut aarleqqutigaat. Jeg tror desværre, det kommer til at gå den modsatte vej. Isumaqarpunga killormut ingerlasoqassasoq. Avataasiortunut pisassiissutit sinerissap qanittuanoortunut tunineqarsinnaajunnaarpata naatsorsorsinnaavat qanoq pisoqassasoq. Ernumagisinnaavara aalisartitseqatigiiffiit matusariaqalernissaat suliffeqarfinnimmi annaasaqaataassapput. Ineffektivt fiskeri nogle steder i verden. Unalu inatsisissatut siunnersuut sulisitsisuniit ernumanartoqartippaat. Men lige nu er Suut tamarmik qummut miloriutiinnarneqarput. Tamannalu isumaqarpugut navianarluinnartoq. Tassami aalisarneq nunatta karsianut taama tunniussaqartartitsivoq. Taamaattumik aperivugut napparsimaveqarfiit, pisortanit pisartagallit, ilinniarfiit, tamakku qanoq aningaasalersorneqassappat ullumikkut aningaasarpassuit aalisarnermit akiliutigineqartarpata. Tamanna akisussaassuseqannginnerusoq isumaqarpugut. Med rigtig mange penge for fiskerierhvervet. Vi synes, det er uansvarligt. Aalisarnermullu inatsisissaq isikkussamitut isikkoqarluni akuerineqassappat sinerissap qanittuani raajarniartut iluanaarnerussapput avataasiortut ikinnerusunik pisassaqalertussat. Pisassiissutit avinneqartalernissaat siunnersuutigineqarpoq. Maanna atuuttoq malillugu sinerissap qanittuaniittut pisassat 43 procentii pisarpaat, 57 procentii avataasiortunut tuttartut. Sinerissap qanittuani aalisartoq tupinnanngitsumik nuannaarpoq, avataasiortunilli iluarineqanngilaq. Nuka John Olsenip aalisariutini Amigiiki 2 Qaqortuminngaanneersoq Nuup eqqaanut aalisariaatigaa. Taassumap aalisarnermut inatsisissaq tikilluaqquaa. Allanngortittariaqarneq taanna isumaqataaffigivara. Imaat soorlu raajartassat eqqarsaatigalugit, siammasinnerusumik agguaanneqarnissaat. Massakkut selskabit anginerit annerpaarpaartaat tigummigamikku. Taamaammat aamma atorluarneqarnissaa neriuutigeqaara. Avataasiorlutillumi raajarniutillit inatsisissatut siunnersuut iluarinngilaat, maannakkulu inatsit atuuttoq atuinnarusullugu. Det er jo selvfølgelig til dels for at kunne opretholde virksomheden, som den er, men det er jo også for Inatsit taamaaginnartillugu suliffeqarfik ingerlaannarsinnaavoq, kiisalu siunissaq eqqarsaatigalugu Kalaallit Nunaanni aalisarnermik inuussutissarsiuteqarneq qulakkeerneqassammat. Aalisariutitaarusuttummi pisassaminnik aningaasaliiniarnerminni qularnaveeqqutissatut atugassaminnik peqanngikkunik aningaasaliiffigiumaneerutissapput. Hvis man gør det her, som man har agt til, så tror jeg ikke på, at de nye fiskere, som Iliuuseriniarneqartoq piviusunngussappat, taava ilimaginngilara uunga inuussutissarsiummut aalisalersussat nutaat angallatissaat aningaasaliiffigiumaneqassasut. Tassami pisassiissutit qularnaveeqqutitut piginngikkaanni soorlu Naalakkersuisut taama pilersaaruteqartut taanna qularnaveeqqut atorunnaassaaq aningaaserivinnillu aningaasanik atorsinnaanavianngillat. Taamaalilluni nutaanik pilersitsisoqarnavianngilaq. Sinerissap qanittuani aalisariutillip ullumikkut inatsit atuuttumit killilersorneqarpoq. Periarfissakitsuarakasiugut soorlu uagut angallatit assingi raajarnialersinnaanngilagut, raajartut pissarsiariminaatsorujussuuvoq. Tassa periarfissaqalissuugut raajarniarsinnaanngornissatsinnut. Arlallit uattullu aamma utaqqiinnarpoq taamatut periarfissinneqarnissamut. Aalisarnermut inatsit allanngortinneqassappat suliffissanik annaasaqartoqarnissaa kilisaataatilinnit ernummatigineqarpoq. Det betyder jo så, at de rederier kommer til at mangle de rejer, de plejer at fiske på den måde. Tamanna ima isumaqarpoq, kilisaataatileqatigiiffiit raajat pisarisartakkatik amigaatigilissavaat. Tunisassianik suliaqarnerput allanngortittariaqalissavarput, kilisaatini sulinerusariaqalissapput, nunamilu tunisassiorfiit annikillisariaqassavagut. Tamannalu sulisoqarniarnerup tungaatigut kingunerlussinnaavoq. Aalisarnermut naalakkersuisoq Karl-Kristian Kruse sisamaanngormat Qanoruumi pulaartoraarput. Suliffiit annaanneqarsinnaasut Sulisitsisunit oqaatigineqarpoq. Tamanna illersorneqarsinnaanersoq aalisarnermut naalakkersuisoq aperineqarami ima akivoq. Inatsisit misissorluaraanni aamma malugineqarsinnaavoq sulisut amerlanerunissaannik inatsisissaq toqqammaveqarpoq. Isumaqarpunga uani oqaannarneq ajornanngippallaartoq sulisussatigut imaluunniit sulisutigut ikililerinermik kinguneqartussamik una inatsisissaq tunngaveqassasoq. Kisianni akerlianik inuiaqatigiinni amerlanernik iluaqutaanissaanik inatsisissaq toqqammaveqarpoq. Karl-Kristian Kruse, una inatsisissatut siunnersuummi sulisut qassit amerlanerit sulilernissaat naatsorsuutigivisi? Tassami uani siornanngitsunik oqartoqarsinnaanngilaq sulisut qassit, kisianni tassa massakkut aalisarnermut inatsisissaq tusarniutigineqarnera aallartippoq. Tusarniaanittalu kinguneranik akissutigineqartut aallaavigalugu inatsisissatut uagut missingiusiarisarput, taava ilusilersoqqinneqarnera tikissavarput. Tassa tusarniaaneq massakkut aallartippoq, taamaalilluni oqallinneq periarfissaalerpoq, uagut missingiussarput qanoq inuiaqatigiinni tulluutinngitsut isigineqarpat, aamma tulluuttutut suut isigineqarpat, isumaqarpunga uagut pisussaaffik suliarisarput inuiaqatigiit ataatsimut isigalugu suliaq suliarisimallutigu. Karl-Kristian Kruse, maanna tusarniutigivarsi, kisianni eqqarsaatigisimасsavarsi suliffissanik qassinik, tassa inuit qassit amerlanerit sulilersinnaanissaat? Tassami naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissut aamma inuiaqatigiit namminiilernissaanut siunertaqarnermi politikkikkut anguniagaavoq imartatsinni aalisakkat qallerneqartut tamakkiinerusumik niuerutigineqarnerat eqqunneqarnissaa, aamma taassuma malitsigisussaavaa sulisut suli amerlanerusut pilersinneqarnissaa. Qulit, 3000. Tassami maannaga inatsisissaq suli piariinngitsoq, sulisut qassinut inatsit suliarineqarnerat taanna inissaminianngilaq eqqartulerissalluni, kisianni siunniussaavoq sulisutigut aamma ineriartoqqinnermut taanna annertuumik malitseqartussaasoq. Uani aamma ilanngutassiami takuarput ernumassutigineqartoq aningaaseriviit aningaasaliinissaminnut ernumalersinnaasoq. Tassami uani oqaatigivarsi aamma uani allaqqavoq tassa ukiut tallimat qaangiuppata pisassaanik arsaarneqarsinnaasoq. Tamanna qununanngila? Tassami inuiaqatigiit pisuussutaannik selskabit arlaat taamatut killiffeqarsimallutik inuiaqatigiinni massakkut taamatut oqariartuuteqassappata aamma qiviarsinnaasariaqarpoq inuiaqatigiit pisuussutaat selskabinut aamma nutaanut nangiarsaariinnarnani qanoq periarfissiissutigineqarsinnaasut tassuuna takuneqarsinnaavoq, aamma isumaqarpunga aalisagartassat ikilisinneqarnissaannik inatsisissaq tunaartaqanngilaq. Uanili inuiaqatigiinni tulluussarneqarnissaannik inatsisissaq tunaartaqarpoq. Aalisarnermiiginnassaagut. Qeqertarsuup Tunuani qalerallit tununeqartut ukiup affaani siullermi siornamut sanilliullugu ikileriangaatsiarsimasut Sermitsiami tallimanngormat siuliani saqqummersumi atuarneqarsinnaavoq. Pisassanulli siunnersuutaasartut qaangerlugit ukiuni kingullerni pisassiisoqartarpoq. Qeqertarsuup Tunuani qalerallit pisassiissutaasartut 2015-imiit ukioq mannamut allanngoriatit 9200 tonsiupput. Biologilli siunnersuutigigaluarpaat pisassat 2015 aamma 2016-imi 8000 tonsiussasut. Kiisalu 2017-imi 2018-imilu pisassiissutissanut siunnersuutit apparialaarlutik 6400 tonsiunissaat siunnersuutigineqaraluarpoq. Qalerallit ikilisimasut Halibut Greenlandimiit Royal Greenlandimiillu maluginiarneqarpoq. Pisarineqartullu minneruleraluttuinnarput. Qalerallilli qangalili ikiliartortut Royal Greenlandimit oqaatigineqarpoq. Qalerallit pisarineqartut ikilinerat aamma Halibut Greenlandimit maluginiarneqarpoq. Siornatigutut amerlatigisunik pisaqartoqassaarpoq, tamassumalu ingerlatsinerput sunnerpaa, Halibut Greenlandip pisortaa Niels Thomsen aviisimut Sermitsiamut oqarpoq. Saarulliilli pisarineqartut amerliartortut ingerlatseqatigiiffiit erseqqissaatigaat. Royal Greenlandimit nassuiaatigineqarpoq aalisartut ilaat tunitsivinnut allanut tulaasisalernerat qalerallillu milligaluttuinnarnerat ingerlatseqatigiiffiup Qasigiannguani nioqqutissiorneranut kinguneqartoq. Tassa kingunerivaa unnukkorsiortut massakkut suliunnaarsimanerat. Tassa ukiut ilaanni taamatut suliussarsiornerput taamaatiinnartariaqarsimavarput. Qaleralinniarnerup annikillisimanera ilaasa immap kissannerulersimaneranik pissuteqarsoraat. Ilaalli aalisarnerup annikillisineratigut aaqqiissuteqartoqarsinnaasoq orniginartinneruaat. Maani Qeqertarsuup Tunuani qalerallit ukiup affaani siullermi pisat siornamut sanilliullugit 2700 tonsinik annikinnerusut pisarineqarput. Pisaasartut ikileriaateqarsimanerat sinerissap qanittuani aalisartut piniartullu kattuffiannit pissutissaqartinneqarpoq. Tassa nakkassataanerpaasatut uanga nalilertarpara immap kissassasaata allanngornera, immap kissassasaata qaffannera qalerallit najukkaminnik arlaannik illuariarput, soorlu aamma timmissat ilaatigut taamaattoq. Qalerallilli immap kissassusaata allanngorneranit sunnerneqarsimanersut biologit oqaatigisinnaanngilaat. Men hvordan det har påvirket hele Tamanna misissuiffiginikuunnginnatsigu qaleralinnut qanoq sunniuteqarnera naluarput. Qaleralinnut pisassiissutit biologinit siunnersuutigineqartartut qaangerlugit qaleralittassiisarneq takornartaanngilaq. Assersuutigalugu Qeqertarsuup Tunuani qalerallit pisassiissutaasartut 2015-imiit ukioq mannamut allanngoratik 9200 tonsiupput. Biologilli siunnersuutigigaluarpaat pisassat 2015-imi aamma 2016-imi 8000 tonsiussasut. Taamaammallu qalerallit amerlanerulissappata annerulissappatalu biologit tusaaniarneqarnerussasut illuatungiliuttut isumaqarput. Tassa uagut Demokraatininngaanniit oqassuugut biologit innersuussutaat tusaanerusariaqalerparput. Sumiiffinni assigiinngitsuni pisassiissuteqarfiusut avataanni aalisartut killeqanngitsumik aalisarsinnaatitaalissasut Karl-Kristian Krusep siunnersuutaa 2014-imi Inatsisartut akuersissutigaat. Taassuma kingorna aalisarnermut naalakkersuisunngortartut allanngortinniartaraluarpaat. Soorlu Nikolaj Jeremiassenip aamma Hans Enoksenip naalakkersuisuunerminni killeqanngitsumik aalisarsinnaatitaanerit atorunnaarsinniaraluaraat. Maannali aalisarnermut naalakkersuisuusup Karl-Kristian Krusep tamanna attatiinnarusullugu aviisi Sermitsiami tallimanngormat saqqummersumi oqaatigaa. Qularutigineqanngitsorli tassaavoq qaleralinniarneq annikillisinneqarpat qalerallit amerleqqinnissaat. Så det er klart, hvis man sænker fiskeritrykket, Aalisarneq annikillisinneqarpat aamma taamaalilluni qalerallit allinerusinnaapput amerlanerulissallutillu. Aalisarnermut naalakkersuisoq sisamanngormat Qanoruumi pulaartuunerani aperivara qalerallit Qeqertarsuup Tunuaniittut pisassiissutaasartut ikilissanerai imalu akivoq. Tassa naalakkersuisut ukioq naalerpat ukiup tulliani aalisartussiissutigineqartussat innersuussuteqarnerat taanna apeqqutaasussaavoq, naatsorsuutiginngilara annerusumik allanngortitsisoqassasoq. Tassa uani biologininngaanniit oqaatigineqarpoq tassa allannguisoqartariaqarpoq. Allannguissanngilatit taava? Tassami biologit oqarnerat malinneqassappat qalerallit allitseqqaarneqassasut, kisianni ukioqassaaq eqqartorneqarpoq qalerallit milliartortut. Aamma uani massakkut Uagut aqutsisoqarfinni qaleralinniarnermut sukaterinissamut suliaqarpugut. Tassa aalisariaatsit sukaterneqarnissaq aamma suliarivarput. Aamma uani soorunami oqaatigisariaqarpinngitsoornani kattuffiit uagutsinnut apuussueqarnerminni tunngatillugu massakkut uanga akisussaatinneqarpunga aalisarnerup ajoraluarsuarneranut, taanna tusagassiortitsigaara, kisianni isumaqarpunga pinngortitaq inuuffipput aalisartunut pisuutitsinnginnermut qanoq. Karl-Kristian Kruse, kisianni uani takuneqarsinnaavoq, aamma KNAPK-minngaanniit oqaatigineqarpoq tassa aalisapiluttoqarpoq. Tullissagut eqqarsaatigalugit uku pisassiissutit annikillineqassanngillat. Tassami annikitsinnissaanut massakkut takorluugaqanngilaq aamma ukioq. Tassa allanngortuisoqarnavianngilaq. Takulaariartigu taava ukioq aalisarneq allaanerusimaqaaq ukiut siuliani sanilliullugu, ukioq qanoq annertugisumik avannaata sikuunera taanna malugineqarsimassasoq qularutiginngilaq, aamma qaleralinniarneq tassuuna eqqorneqarnikuuvoq, soorunami pisarineqartut annikinnerupput, aamma kisianni nassuerutissaavoq qalerallit massakkut qallerneqartut annikinnerupput. Kisianni uani Sarfakissartut apuunnerat malittaat aalisakkat allat takkunnerat qaleralinnut qanoq sunniuteqarnersoq ilisimaneqanngilaq. Taamaammat aalisartut kisiisa pisuutissallugit oqallinneq tulluanngilaq. Annikilliliisavit? Naamik. Karl-Kristian Kruse, qujanaq takkussinnaagavit. Nassuttuumi nunaat sapaatit akunnerini pingasungajanni ikuallattoq kiisami qamissinnaanissaa ilimanaateqalerunarpoq. Ikuallaffiusormi maanna siallerpoq. Ullunilu tulliuttuni siallertarnissaa ilimasaarutigineqarluni. Taamaakkaluartoq nuna suli ikuallappoq. Nuna ikuallaffiusoq ulloq unnuarlu qaminniarneqartoq kommunimi qatserisartut pisortaata Bjarne Gregersenip oqaatigaa. Nunap panerpallaarnera peqqutaalluni Qaasuitsumi nunaqarfiit illoqarfiillu avataani innermik ikitsineq pujortarnerlu ataasinngormamiit inerteqqutaalerpoq. Tamannali ullumimiit atorunnaarsinneqartoq ilanngullugu nalunaarutigineqarpoq. Kommunimi qatserisartut pisortaata Bjarne Gregersenip siallernera nuannaarutigaa nunali ikuallattoq qaqugorpiaq qamissinnaanersoq oqaatigisinnaannginnerarpaa. Located in a wilderness of ice and snow, Camp Century is 150 miles from Thule. Sermersuup iluani Camp Centurymi eqqakkat misissorneqarmata eqqakkat ilimagisamit siammaqqanerupput itinerusumiillutillu. Akerlianilli sermimit aatumit nutaamik sikoqarneruvoq. Sorsunnerup nillertup nalaani Sermersuarmi Amerikamiut sakkutooqarfigisimasaani Camp Centurymi kiossimit ilisimatuut ulluni 82-imi sermimeereerlutik taama nalunaaruteqarput. Paasisarput siulleq tassaavoq eqqagarsuit ilimagisamiit siammarnerusimanerat aammalu sermimi itinerusumiinnerat. Sermersuarmi 30 meterit ilaatigut allaat 95 meterisut ititigisumiipput. Naatsorsuutigisatsinniit siammasinnerupput. Kiossimi ataqatigiissaarisoq William Golgan oqarpoq. Eqqakkat qalliit atortussiarpasittut, alliillu imerpalasoorpasittut ilanngullugu aamma oqaatigineqarpoq. 15-inik ukiullip Philip Knudsenip imigassap ikiaroornartullu akornanni toqqissisimanngikatannini pillugu angajoqqaaminut tusaaqulluni sapaatip akunnerata siuliani saqqummeernera tusarnaartunit aalassassutigineqarpoq. Anaanaasullumi Thala Knudsenip ernip erni taalliorsimanera eqiallaatigaa. Assit qiviaannarlugit nuannaarpasittoq takuneqarsinnaavoq. Meeraanerminiilli misigisani pillugit sapaatip akunnerata siuliani saqqummeernera sakkortuumik aalassatsitsivoq. Anaanaasumuttaaq ernerup tusaaqqunera attuivoq. Killitsinaqaaq. Assut eqqarsarnartorujussuuvoq anaanaalluni. Pisiniarlunga imatut isigineqaruloorneq ajorlunga isigineqaruloorama assut. Thala Knudsen meeqqani pingasut, tassa Philip Knudsen nukaa angajualu kisimiilluni maanna najugaqatigai. Atugarititanilu Philipip rappernermini Taakkartugai ilisarisinnaalluarpai. Ikiaroornartut sikaritsillu imigassallu soorunami freeraangamut atorsinnaasarakkit. Eqqarsarnartorujussuugami Philip oqaasii assut soorunami anaanaalluni kanngunaraluarluni kisianni pikkoreqaaq, uanga kanngusuutissarinngilara, qujaannarpunga ammarmat. Philip Knudsenip taama saqqummernermini angajoqqaat ikiaroortartut ikiaroortarunnaarnissaat kissaatigaa. Ikiaroortarunnaassasoq neriuutigisinnaavara. Kissaataalu anaanaasup tusarsimavaa. Unittariaqarpoq. Ilami ukiorparpassuit pujortartarnikuugama. Soorunami ukioq manna neriorsornikuugaluarpakka tassa uninniarsarissasunga. Ilaanni pujortartarluunniit sapernartarami. Anaana ataata suli naluisinga, kisimiissunga ingerlasunga takuisinga. Uisinneqarsimanermi kingorna meeqqami qanoq misiginerminik oqaasinnguinissaminut matoqqissanngippat qanoq iliussalluni eqqumaffiginerulerpaa. Tassami meerarsi kaammattorniarsiuk tusaanerullugu. Saniatigullu aamma ilagineruvoq paasinerussava kinaanersoq. Anaanaasullu ernermi oqariartuutaa imminerminuinnaanngitsoq allanulli aamma sunniisinnaassasoq neriuutigaa. Neriullunga eqeertitsisinnaassasoq. Eqqarsartitsilluni unittariaqarpunga meeqqakka pillugit. Philip Knudsen inuunera naluaramik saqqummersitsisoq nuuteeqqamik kingusinnerusukkut saqqummersitsissaaq. Kujataani nannut pingaartumik savaateqarfinnut qaninngoortartut suli ajornartorsiutaajuarsinnarput. Nannut marluk savaateqarfinni marlunni akuersissuteqarnikkut toqunneqartariaqarsimagaluartut suli nanoqartuarsinnarmat ulluni makkunani Kujataani nunap timaanukarnissaq aamma inassutigineqanngikkallarpoq. Savaateqarfimmi uani Narsarsuarmut Qassiarsummullu qanittunnguusumi sillisini. Savaatilik sapaatiummat allatut ajornartumik nannuttariaqarsimavoq. Illoq sissami qanittuaraq kisianni taava sissaminngaanniit nanoqaq isu tungaannukaasut allau. 20 meter, 25 meter missaani qanittuaraq. Savaateqarfimmi allami tassa Kangerluarsorijummi aamma allatut ajornartumik tallimanngormat nannuttariaqarsimapput. Sillisarmiulli qimmeqanngitsuugunik nanoq arajutsisimassagaluarpaat. Qimmeqqulinnik qilillam qimmeqqulinnik qimmeqqulissimanngitsoq nanoq illuaqqatsinniikkajaassaaq naammattaarsimassaaq. Nanoq sillisini pisarineqartoq aamma savanngersuusimavoq. Pilekkatsi aqajaruit ammaatsi savameqqi ilisarneq qutoqarartil savameqqi ilisarneq. Savaateqarfinni marluusuni nannut marluk pisarineqaraluartut suli nanoqarnera arajutsisimaneqanngilaq. Tassa sillisit kitaatungaani ipiutami ippassaq aamma nanumik takunnittoqarsimanera aalisarnermut piniarnermullu pisortaqarfimmut saaffiginnissuteqarsimavoq. Massakkullu Kujataamiut nunap timaanut angalaarnissaat inassutigineqanngilaq. Savaatilik aamma mianersoqqusivoq. Tassami nanoq kiisortu. Aamma ersigivinngilaatut takkigamilu ingerlaannaq aallaannginnak tungittun aallarmat pisilluni tungittun ingerlaannaq qanilluallaannginneruna. Savaatillillu savarniangajalersut savarnialerunik aallaasilerlutik savarniartariaqassanerarput. Angalaarluni nunap timaanukarnissaq inassutiginninneq. Aamma savarnialerit kisianni aallaasilerluta savarniartussaasoq. Aamma siornakkunni perlorluta nalaani aallaaseqarluta. Sakkissaqarluta savarniartariaqarluta. Aallaasikuloorsuusimi nassarluni savarniarnissaq mersornassaqaaq. Peqqussutit malillugit sillisini nannup pisarineqartup amia Niaqua Kukiilu Namminersorlutik Oqartussanut nassiunneqarput. Neqaalu igiinnarneqartariaqarsimavoq. Pivillugu. Pilluangaaritsi. Nunatsinni angutit isikkamik arsaallutik arfininngormat pissartanngorniummata Nuummeersut IT-79 oqaluttuarisaanermi siullermeerlutik pissartanngorput. Aammalumi tassa! Nuummeersut Inuit Timersoqatigiiffiat 1979 Nuuk naalisarlugu IT-79 aamma B-67 pissanganarluinnartumik pissartanngorniupput. Arsaanermi unammisut naligiimmata unammineq minutsinik 30-nik sivitsorneqarpoq. Arsaanerup sivitsorneqarnerani suli 2-2-mik naligiiffiummat isertitseriaqattaartoqarpoq. Isertitseriaqattaarnermi IT-79 B-67-imut 4-2-mik ajugaapput. Pissartanngorniutivinnermi ajugaasut pissangasimaqaat. Finalemi straffeqattaarneq immaqa taanna pissanganarnerpaasimavoq. Ilinnummi? Uannut aamma aallaqqaataanili naligiittaqattaarnigu, kinguarneqattaarnigu suli upperiinnaavilertaratsigu ingerlanerput tunniutiinnanngisaannarluta taama straffeqattaarneq assut uanga isiginnaanngilakkaluunniit måleriartut. Pissartanngorluni qanoq misiginarpa? Nuanneq, tupinnaq, uppernaak. Uanga taama uppernaak, nuanneq assut misigisaq sakkortooq. Angunnissarpulluunniit tassa ilimagineqarpallaanngikkunaraluarpoq. Kisianni sukataaratta upperiinnaavillugulu ajugaavugut. Nunatsinni angutit isikkamik arsaallutik bronzennanniummata Ilulissaneersut N-48 Qeqertarsuarmeersullu G-44 unammipput. Tassani G-44 2-1-imik ajugaapput. Nunatsinnut Igalikumullu asannilersoorluinnarsimasunik imminullu aamma asannilersoorluinnarsimasunik naggasiuteqassaagut. Qallunaat aappariit Igalikumut qanittukkut nuutut aallaqqaammut tupermi najooqariarlutik illuliussamaartut naapippagut. Vi kan sagtens holde varmen, og vi er nede og bade hver morgen. Poul Lundgaard Louise Christensenilu nunatsinnut Igalikumullu asannilersoorluinnarsimapput. For det første, fordi vi Siullermik Kalaallit Nunaat asannilersoorfigisimavarput, Kalaallit Nunaat nuannerluinnartuusoq isumaqarpugut. Aamma katinnissaminnik pilersaaruteqarput. Ja, vi vil gifte os her i Igaliku. Aap, decembarip 26-ani maani katissaagut. Den 26. december. Vigtige og Aappariit ukiut tallimat matuma siornatigulli nunatsinni naapeqqaartalersimapput. Vi har begge to haft kontakt med Grønland igennem flere år. Ukiut arlallit Kalaallit Nunaannut attaveqarsimavugut, Louise Tasiilami najugaqarsimavoq, meeqqat angerlarsimaffianni najugaqartut sullitaralugit. Uangalu Kommuneqarfik Sermersuumi meeqqanik inuusuttuaqqanillu sullissisunik pikkorissaasarsimavunga. Jeg tog til Grønland for omkring 5 år siden. Ukiut tallimat matuma siorna Tasiilamukarpunga. Meeqqat angerlarsimaffianni immikkoortortami pisortatut sulillunga. Tamanna uannut misigisassatsialaasimavoq. Asanninnermik taamak angitigisumik naammattuugaqarsimanngilanga naak taakani atugarliortoqaraluaqisoq. Inuillu nalissaqanngillat. Meeqqat aamma nuannersumik nalissaqarnatik. Og de her børn er fantastisk vidunderlige. Igalikulu nuuffigissallugu toqqarsimavaat. Og at det blev Igaliku, det skyldes flere ting. Aap, Igalikumut tamanna arlalinnik pissuteqarpoq. Nuna kusanarluinnartuuvoq silaannarlu kissalaartuulluni. Kartoffilinnik naatitsisarneq nuannarigatsigu aamma. Vi er en lille smule skøre. Aappariit meeqqanik inuusuttuaqqanillu sullissinissaminnik Kommuneqarfik Sermersuumut Kommune Kujallermullu isumaqatigiissuteqareersimagamik ukioq siulleq tupermi najugaqarniarput. Ja, vi skal bo i telt, og det er ikke det der. Aap, tupermi najugaqassaagut, ima ittuunngitsumi tupersuaq ilisimasassarsiortartut soorlu Mount Everestimi atorneqartartumi. Tupeq taama ittoq silapilulluinnartumiluunniit atorneqarsinnaasoq. Tupermili najugaqartuaannarnavianngillat. Ja, vi vil gerne bygge et lille hus. Mikisunnguamik illuliussaagut immitsinnut isigiuarsinnaaniassagatta. Altid kan se hinanden. Du har altid din hat på. Jeg har altid min hat på. Pissanganat inuunerlu nalunartoqartuaannarmat iluatsilluarnissaanik maanngaanniit kissaatiginnassavagut. Tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat. Nutaarsiassaatigut nittartakkatsinni knr.gl-imi malinnaavigiuaannarsinnaagisi eqqaasitsissutigiinnassavara. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.